jengkolnya guys. Petenya tua banget guys. Jengkol sama petenya guys. Halo guys, kembali lagi di channel kami. Kali ini aku mau makan jengkol balado. Lalapannya ada pete mentah, terong, kenikir, timun, daun pete Cina, labu siam, dan pastinya pakai nasi ya guys. Jadi langsung aja sebelum makan kita berdoa dulu. Jengkolnya guys. Petenya tua banget guys. Jengkol.
jengkol sama petinya guys. Oke guys, cukup sekian video hari ini. Terima kasih buat kalian yang nonton. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.